データを集めてそれを分析するといったようなプロジェクトです。We've picked a few specific areas that we are going to focus on, which for purposes of aligning with other projects like Trusted Cloud, we're focusing on identity management, encryption, key management, and we plan to start doing surveys throughout the industry to understand sort of the level of maturity that different organizations are at. そして今このプロジェクトが開始されたばっかりでありまして、これからサーベイをするところなんですけれども、中でも成熟したサーベイの業界というのはすでに存在しているわけでありまして、その中から適当に数社選んで実際に測定を始めているところであります。So I wanted to talk a little bit about a few other initiatives that we haven't announced yet, but are, I think, going to be pretty interesting. And I've really only started talking about these projects on this trip that I've made. So you can expect to see these will show up in the media in a few weeks. またこちらの方に紹介してありますプロジェクトはまだ公開されてはないんですが、今後数週間のうちに公開される見込みでありまして、で皆さんも参加をお待ちしている次第です。So what we have come to the conclusion is that computer emergency response teams, while we find that a lot of those are very mature, that cloud computing is testing some of the best practices and capabilities that certs have today. そして今日クラウドコンピューティングのパフォーマンスがいかにしてあるか、あるいはセキュリティをいかに確保するかということが Csa の命題であり、それをさらに追求していくことがミッションになるというふうに考えております。So we intend to launch an initiative that one phase of it will be to provide new best practices research on what are the processes for incident response and emergency response and forensics that make the most sense in a wide variety of cloud environments. さらにインシデントレスポンスでありますとか、そういった時間的な対応につきましてはグローバルな環境下でどうやって確保していくかということは意味をなさないのかもしれないというふうに考えるようになりました。The second aspect of this project is we will likely do some level of coordination through the Csa between different cloud providers when there are security incidents, so we can streamline the notification that happens between a variety of providers and the SaaS providers that might be residing in those infrastructure. さらに異なったプロバイダー間で起きるインシデントに対して Csa がいかに貢献できるかといったあたりも議論の対象となっておりますけれども、こういったような今年のイニシアティブについてご紹介しているところでございます。So another project we're pretty excited about is user certification. So we plan to roll out a testing program for the Csa guidance itself. さらに2番目のプロジェクトとしまして、ユーザーの認証、つまりクラウドコンピューティングのプロバイダーでなくクラウドコンピューティングを使うユーザーの認証ということを考えておりまして、それにつきましては Csa ガイダンスの中で触れておりますけれども、そういったユーザーのための認証プログラムというのを今現在構想中であります。The intention is not to compete with any robust user certification and accreditation such as a CISSP, but to have a very lightweight competency test that applies to not only security professionals, but IT professionals and auditors and a variety of professions. そういった意味ではこれのイニシアティブの目的というものは CISSP のようにこれまで存在する認証プログラムと競合するものではなくて、クラウドに特化したさまざまなプロフェッショナルというのを認証していくと、こういったものは目的になっております。We believe it'll look very good on your resume if you have that type of certification moving forward. そういった意味ではちょっとジョークなんですけれども、さまざまなタイプの認証についてはプロフェッショナルの人が多いんじゃなかろうかというふうにおっしゃっています。So another research project is to create a catalog of
use cases and some strong documentation of a lot of those early adopters of cloud computing so we can understand what they did right, what they did wrong, and so that we can all benefit from some lessons learned from the early cloud adopters. さらに一つ重要なこととしてユーズケース、つまり使用事例ですね、こちらの方が重要になっておりまして、実際にクラウドを使ってみて成功だったか失敗だったか、そういった事例を収集することによってよりベストプラクティクスに近いものを作り出していくということも考慮に視野に入れております。A couple of external projects I just wanted to point out. One is cloudaudit.org, which was started by one of our CSA founding members, and this is going to be submitted as a standard to IETF to provide a way for providers to assert audit information in an automated way. さらに外部プロジェクトの参加も考えており、クラウドオーディット .org というのがあるんですけれども、こちら以前別の名前で呼ばれてましたが、クラウドのフレームワークの中でいかにしてオーディットを確保するかといったことを研究しておりますが、そういったところの団体との協業というのも考えております。The other project that's worth noting that we're heavily involved in is CAM in the European Union by ENISA. And this is a maturity model approach to to provide a score, basically a security score of cloud providers, so we know how good of a job they're doing using a maturity model. そういった意味では成熟したモデルでありますけれども、これまで EU とかで使われていたさまざまなクラウドのモデルですね、こちらの方にも協力していきたいというふうに考えております。There may be potentially some overlap with some of the other research projects that we have internally with CAM, but we're committed to resolving that, and we feel that we should help this project. We think it's a very important one. そういった意味ではCSA 内部のプロジェクトと CSA 外部のプロジェクト、それぞれに対してリソースを投入することによってより CSA としての貢献度がアップするというふうに考えております。So I made a comment in the earlier conference I was speaking at today that if it was 1985 and we were just witnessing the beginning of the PC revolution, we should have had a security initiative like this. そういった意味では1985年に初めて PC という世界が始まったわけですけれども、今現在我々はその時と同じような状態におりまして、クラウドというものが始まったという段階にいるというふうに考えております。But we didn't do that, and we suffered greatly as an industry with the many security problems we've had. And this is a call to all of us to let's commit now to this next generation of computing that we are going to do it right, and we are going to secure it now. そういった意味ではこれまでというか今現在我々はクラウドコンピューティングにおいてはさまざまなセキュリティ上の問題を抱えておりますが、次の世代に結びつけるために CSA としてはセキュリティを確保していくような活動というものを続けていきたいと考えております。We all have that opportunity we can make CSA Japan as big, as important as we want it to be. And I'm offering to help you as much as I can, as much as you ask me to make this a very vibrant part of the cloud computing ecosystem. そういった意味では CSA のジャパンチャプターに対する、つまり日本クラウドセキュリティアナウンスに対する期待は非常に高く、皆様にどんどん議論に参加していただいて、それで CSA グローバルとしてもどんどん支援をしていくといったことを最後に申し上げたいと思います。So you have the contact information there. I wanted to take a little time here to be thanking people. I want to thank the Internet Initiative Japan for providing this space and hosting us. That's very much appreciated. So thank you. どうも皆さんありがとうございました。I would like to thank ASPIC and their work is one of our early partners at CSA, and their help in
doing a lot of the translations for, doing the translation for version 1 of our guidance. We appreciate that very much. あっという間に無視になってしまいますが、アスピック、当初のパートナー出ましたけども、バージョン1のトランスレーションと通訳をしていただく感謝してたというふうに言っていただきました。どうもありがとうございます。I would also like to thank IPA for hosting me on this trip. And we, as was mentioned, we signed a memo for collaboration yesterday with IPA. And if you know the English language very well, you know that IPA usually stands for a type of beer, which is why I really like that group. そして昨日今日とIPA の方にホスティングして大変感謝しております。で皆様英語が得意であれば IPA というものはどういうものかご想像がつくと思いますけれども、どうも非常に IPA にも非常に感謝しておりますということです。And with that, I'd like to thank you, and I would like to invite all of whoever is present, all of the board members for CSA Japan to come up here with me. I have our official certificate that's up certified that CSA Japan has met all the requirements as an organization. So people would please join me, the board members would please join me. I'd appreciate that. そしてボード関係者の方々ぜひ前に出てきてくださいというふうにおっしゃってます。I'm going to let Katsumi-san take this home with him, and he can put it in his bedroom. And then later, once you have an official location, I would like for you to put it there. But this says that as a certificate of recognition that Cloud Security Alliance Japan is hereby duly deemed an official chapter of Cloud Security Alliance, actually on the first day of June in the year 2010. So I want to thank all of the board members. So thank you, Ben. タイのクラウドサービスは6月1日付におけるジャパンチャプターの成立のグローバル化の記載者認証でございます。I'm done speaking, and so I know I finished a little bit early. Again, I think we like dinner and beer even more than we like cloud computing. ちょっと長く喋りすぎまして、皆さんディナーをお話しされたかと思います。